chifundo ndi mtendere zimene Mulungu apatsa anthu wake zifikirenso inu abale okondedwa mu usiku wa lero, usiku wa pa 24 December 2022. Abale okondedwa, mu usiku wa lero ndafuna kuti ndikufunireni zabwino zonse nyengo imene tikukumbukira kubadwa kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene ndiye khayo mpulumutsi wa dziko lapansi. Okondedwa, mu nthawi imeneyi ndayiona kukhala ya mtengo wapatali kuti ndikhoza kuyankhulako nanu patatenga mtunda wautali. Choyambirira ndimati ndikuthokozeni kwambiri abale okondedwa kuti mumapereka nthawi yanu kwa Ambuye kukumvetsera kwa uthenga umene Mulungu andituma kukupatsani nyengo yake. Ndipo ndikuyamikeni kwambiri kuti simukhala inu akungomva chabe uthengawo, koma kuti mukamva mumachita, ndipo ndikukhulupirira ine kuti mukuyenda monga mukuphunzitsidwa kwa mawu a Mulungu. Chachiwiri okondedwa, ndimafuna ndikulimbikitseni kuti pamene tiyenda ndi Ambuye tiyeni tiyendeni naye mwamphamvu. Nyengo ina iliyonse tilolebe Ambuye akhala Ambuye m'moyo mwathu. Nyengo za mavuto ngakhalenso nyengo za chikondwerero chonga ichi cha Christmas, Mulungu akhalebe patsogolo pathu. Ndipo chachitatu okondedwa, ndimafuna ndikufunireni zabwino zonse, madalitso akumwamba agwere inu, chisomo chochuluka chikufikireni pamene mukhala ndi chikondwerero mu mtima mwanu chakukukumbutsani kuti tsiku lina Khristu Yesu adabadwa ku dziko lapansi kudzapereka chiwombolo ku miyoyo yonse yomukhulupirira. Ndi nyengo ya mtengo wapatali okondedwa, nyengo yofunikadi kukondwera, nyengo yofunikadi kumtamanda Ambuye kwambiri. Okondedwa, pamene tikondwera chonchi tiyeni tsono tisaleke kuyenda mchiyero chake cha Ambuye. Nyengo iyi pamene tikondwera isatipangitsenso kuchoka pamaso pa Ambuye ayi. Okondedwa, pamene tifunirana zabwino mnyengo yotere tiyeni tionetserane chikondi monga kudali, monga kulili, kuti kubwera kwa Khristu Yesu kudachitika kudzaonetsera chikondi kwa ife wanthu okhala mdziko lapansi. Kumbukirani Yohane 3:16 imene malemba akuti, pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero anapatsa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Zidachitika izi mwa chikondi. Chikondi chomwecho tichionetsere. Chikondi ichi nchotipangitsa tikhale mubale ndi Ambuye. Chimodzimodzi somwe tikondwera tipangebe maintain ubale wathu ndi Mulungu muzochitika zonse. Ndimati ndikupempheni abale okondedwa, bwanji mnyengo yotere, pakuonetsa kukonda kwanu, pakuonetsa kukondwera kwanu, mchitireni Ambuye ulemu monga mungathere. Chitiransoni abale abwezi ena aliwonse okuzungulirani, agawire nkoni chikondi chimwemwe chimene chili mu mtima mwanu. Ikhale nyengo ya chimwemwe kwambiri mmoyo wanu. Chomaliza ndimati ndikupempheni abale okondedwa kuti nyengotu ya chimwemwe yotere sikhudza ife tokha amene timamdziwa Khristu Yesu ndiye mpulumutsi. Ndi nyengo imene imakhudzaso dziko, ndi nyengo imene imakhudzaso ngakhale wanthu amene sakhulupirira Yesuyi. Pamene ife tikukondwera kwambiri, tikukonzeka kuti tionetsere chikondi chathu kwa wina ndi mnzake, chimwemwe chathu kwa wina ndi mnzake, ambiriso azauchimo a mdima uno amafuna kusokoneza pobweretsa zipsinjo ndi zowawa m'miyoyo yathu. Khalani osamala kwambiri zedi. Khalani osamala ndi nyengonso imene atambwali mbava zimafuna zitatichotsera chimwemwe chathu potionongera katundu wathu. Ndi nyengo imene anthunso amakondwera moledzera, namachita zambiri zochitika. Mukamayenda pa msewu yendani mosamala, popeza kuti enanso amene amumwa zaukali akuyenda misewu yomweyo imene kumakhala pafupi kulichiritsa ngozi. Ndimati ndikupempheni
sangalalani molemekeza Mulungu. Nyengo zotelezi ambiri adatenga nazo matenda. Nyengo ngati izi ambiri adaluza mioyo yawo. Nyengo ngati izi ambiri adasokoneza zinthu m'moyo mwawo. Wenanso pofuna kuonetsera chimwemwe adakatenga ngongole zambiri zedi zimene chikondwerero chikati chapita amakazunzika nazo kwambiri. Ndimati ndikudandaula ino kondedwa, dzanja limakanda potafikira. Kondwerani museko ya kuthekera kwanu. Mulungu amvabe aonabe kuti inu yomwe akondwera ndi kubadwa kwa Khristu Yesu, koma adabadwa m'dziko lapansi, ndipo tsiku lomkumbukira ileli inunso mwasangalala motero. Musalole kuti chikondwerero choterechi chikuyikenso inu m'mavuto, poti Yesu kubadwa kwake sadabadwe kudzatika ife mavuto ayi, koma adabadwa kudzatimasula, kudzatithandiza. Mungoti chimwemwe chilidziti adabadwa Yesu kudzatimasula, nde kudzakumasulaniko kusakupangitsenso inunso kukalowanso m'mavuto ayi. Bwanji muchite zimene Mulungu akhoza kuona kuti mwana wanga uyo akukondwera pa tsiku ili lokumbukira kubadwa kwa Yesu Khristu. Kusiyana nkuti anthu akuoneni, anthu akudziweni, anthu akutameni, pamawa mudzalirenso. Ndikupemphererani kolimba Ambuye akusungeni nyengo imeneyi, ndipo mafuno abwino amenewa akhale okhatira pamene pali nonse. Chisomo cha Ambuye chifikire kwa inu. Ambuye akudalitseni. Amen.